Candidate akhale pa desk yawopo chifukwa akhala ndi msonkhano wa Nkhani. Ndipemphe amayi ndi abambo kuti pamene msonkhano wa Nkhani uli mkati chonde musayimbe kapena kulutira kwina kulikonse ndi cholinga chokuti amvane bwinobwino. Ndikhoza kulolani kuti mukhale pasi zikomo. Mwambiri ine ndi Dickson Chivwati Gondo kuchokera ku Zodiac. Funso loyamba ndimafuna mutatifotokozera kuti amene mwawatchula kuti akuyena kukhala wachiwiri wanu ndi ndani kwenikweni, komanso mwina munaganiza bwanji kuti mpakana mukatenge wachiwiri kuchokera kunja kwa dziko lino. Chachiwiri, nkutheka kuti muna kalata zanu kuti zafika mulingo woyenerera. Ngati a Petra muliso ndi chiganizo chokhala mumgwirizano potengera kuti chisankho cha chibwerezi cha 2020 muli mumgwirizano wa tonse. Zikomo kwambiri. Repeat the second question, please. Okay, ndimanena kuti zitakhala kuti kalata zanu zafika mulingo woyenerera, muliso ndi chiganizo cholowa mu mgwirizano ndi zipani zina potengera kuti 2020 pa chisankho cha chibwerezi cha mtsogoleri munali mu mgwirizano wa tonse. Zikomo. Olemekezeka a president, dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Kufufuza mbiri yanu mwakhala mukukhala nawo mu zisankho zosiyanasiyana zimene dziko lino lakhala kuchitisa zaka zambuyomu. Ndeno mwina amayi kunjako akudabwa kuti kodi zikutheka bwanji kuti lero mwina mwabwera zikalata zanu zili ndi zovuta zimene mwina mmazidziwa kale kuti mayenera kukonza zimenezo. Komanso mwina timafuna mungotibwezera dzina la wachiwiri wanu uja kuti mukuti ndi ndani makamaka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Joseph Mazizi ku Capital FM. Achiwambo mwakhumudwa ndi zimene zachitikazi? Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amene mwafunsawo. Loyamba dzina ndatchula kuti ndi Chris Bulakwacha. Chris Bulakwacha ndi Malawi nzathu, ndipo iyeyo sikuti amakhala kunja yayi, koma amapanga business yake yakhala ku Malawi kuno, kenako amapita ku South Africa nkubwerako. Ndi dzulo amayenera kuti afike pa ndege ya dzulo. Ndi kuti mapepala onse aja ndandanda wa mapepala aja zonse tikanatha nazo dzulo lomwelo, zonse zilipo. So poti sanafike nchifukwa chake kuti timalize mapepala amenewo, kodi munthu angasaine munthu woti palibe? Ndiponso mapepala aja kusaina amafuna kuti usaine ulipompo osakhala kupanga soft copy yayi. Ndi timayenera kupanga zonsezo dzulo. Amayenera kutera Malawi muno pakiyapa masana, koma anapeza na ndivuto kuti achoke South Africa pa ndege. Nde tinabwera kuzakumana ndi akuluakulu a MEC mama uno nkwafotokozera tinauza usiku omwewo wa dzulo omwelo kuti tili ndi vuto limeneli. Ndipo nkhani imeneyi ya Malawi anzanga sikuti nkhani yoti kutayana kukhala ngati anthu tasokonekera maganizo iyayi. Ndi nkhani yoti si nkhani yovuta. Masana ano akhala akubwera, ndipo mapepala onsewo
amene akambidwa panopo vuto sikuti lilipena paliponse yayi ndipo khapo pokhuza running mate pacha ndipo zimenezo ndifuna ndikusimikizire na Malawi nonse mukutimvera kuti tikonza masanano akangofika ndikuwapasa ameki ndipo izozo zitheka ndithu. Funso lina lachiwiri mwanena kuti kodi nkhani ya ma alliance ndiyotani. Ife nkhani ya ma alliance tili nayo chidwi ndithu ndipo takhala tikulankhula nthawi yayitali kuti tizapanga nawo ma alliance mazipani zimene zikuoneka kuti zili zokonzeka kuti tikhoza kupanga nazo mgwirizano. 2020 tinalidi mu tonse alliance ndipo tinakhala amene muja tinatuluka February 2023 malinga ndi mavuto amene timakumana nawo ku alliance iko kuona kuti dziko malo moti zipita chitsogolo likubwerera mbuyo mwaka tikudziwa lero kuti kwacha pamene yafika apa sinambe yafika apo size imene iyayi mavuto ali Malawi muno ndi azani muone ndiponso moyo anthu akukhala Malawi muno ngati akapolo mu dziko lawo lomwe ana achinyamata akupita maiko akunja kugwira ntchito za chabechabe ndipo ena mayiwo ali maukapolo osiyanasiyana pakusowekera pabwere utsogoleri wina watsopano umene ukhoza kuphula amalawi pamoto ma business akukomoka forex mdziko muno mulibe mankhwala mzipatala mulibe anthu akapita kuzipatala akumabweza kuti mukagule mankhwala ku mafamasi anthu akusowa pogwira ndipo pakufunika kuti Malawi muno tikhale ndi tipeze nzeru komanso tisankhe atsogoleri amene akhoza kutenga dziko limeneli kupita chitsogolo ndipo atsogoleri amenewo amene mukuona pano ndi akamuzi chiwambo ndi zawo akhristu polakwacha akonza dziko limeneli ndi atsogoleri amene amakonda dzikoli komanso atsogoleri amene sakonda ziphuphu amadana ndi ziphuphu kuti dziko la Malawi lipite chitsogolo. Ndifuna ndikusimikizire na Malawi kuti nkhani za ma alliance zipani zimene zikupereka mzikalata ngakhale zina zimene zabwera mbuyo mwa ife akhala kunena kuti zokambirana zikhala zikupitirira ifenso ni chimodzimodzi ndipo ndifuna ndasimikizira Malawi kuti dziko litimalikonda dziko litimalifunira zabwino dziko lifuna likadzuke dziko likuchititsa manyazi a Malawi kulikonseko aliko akudandaula makolo akuvutika achinyamata akuvutika akusowa kolowera koma ndifuna ndikasimikizira Malawi kuti tilipo tigwira ntchito imene ana anu tili pano mwatiphunzitsa mwationesa zambiri zimene talandira mdziko muno tili wokonzeka kuti tikaumenyerere nkhondo imeneyi. Sono ndikambepo nkhani ya mwanena kuti takhala mpolitics zaka zonsezi inde ine ndakhala nditi mukayendesedwe ka dziko ndiye politics chifukwa zimene takhala tikuona Malawi muno pa Chingereza mati politics pachichewa mati ndale zimene zakhala zikuchitika Malawi muno ndi ndale zothana ndale zofuna zonse zikhale zanga nkhwidzi ndale zofuna kuti zonse dyera zikhale zanga ndipo ndi ndale zimene zozo amati awo si athu yayi awa si athu yayi ifeyo monga anthu kuti akwezedwe pa ntchito upeza kuti zimayendera kuti awa si athu awa si mtundu wathu koma mtundu wa uje ngakhale ma contract kuti apatsidwe anthu amasetera zimene zozo. So izizi ndi zimene tikaona mavuto ali mdziko muno Malawi anzanga mavuto amene tikuonawa ndiye ndalenso zimene takhala tikuziona zikuchitika kuyambira 1994 politics yothana kapena ne kuti ndale zothana komanso za nkhwidzi kapena dyera komanso zosankhana mitundu dzikoli maziko a Malawi achoka dzikoli likumvesa chisoni ngakhale maiko ena akunja akatiyang'ana atikwamvesa chisoni ana athu akuvutika moyo wafika po nunkha Malawi muno. Choncho ifeyo tikunena kuti taona utsogoleri Malawi muno wa Dr. Banda ngati ine ndakhala ndi mwayi wokhala kuona utsogoleri wa Dr. Banda ndaona utsogoleri wa Dr. Bingu wa Mtarika ndaona utsogoleri wa Joyce Banda ndaona utsogoleri wa Peter Mtarika utsogoleri panopo umene tili wa Chakwera tikangana mautsogoleri wonsewa
taonamo zina zabwino komanso zinaso zoyipa. Yonse ndi sukulu imene yatipasa ife zida kuti ukafuna kuti zinthu zipite chitsogolo ukapangeza kuti komanso mwa ife tokha tili ndi kuthekera kumene tikuona kuti dzikoli tikhoza kulitenga pamene lilipa chifukwa panopa ndiye dzikoli afika pa nsanza ndithu ndi sanza. Sitikunyadiranso kuti ndife Amalawi tili mdziko lawo lomazidalira tokha kapena kuzitamulira tokhayi. Ndiye tikuona kuti zithandizo kapena ma solutions mayankho ife tili nawo woti dzikoli lithandizike lipite chitsogolo. Ndipo ife Amalawi mukatipasa mpata pa 16 September pano kuti tikonze tilowe mboma muona zimene tipange Malawi muno zikomo. Komanso ena anafunsa kuti mwakhumudwa. Hayi sinakhumudwe chifukwa nkhani iyi tinauza kale ameki chimene chalankhulidwa apa palibe kwa ife chachilendo. Ayi tinauza kale kuti nzathuyu anapita kukapanga business South Africa ndi amene kuti afike dzulo asaine mapepala ake koma kuti agwirane ndi ndege zinamvuta azifika masana ano ndatchula dzina lake ndikanakhala kuti dzina sinatchule mukanena kuti kwa munthu yakunena zoona alipo ndithu ndi Malawi nzathu ndi Chris Bulakwacha amenenso ndi munthu woti amakonda dziko lake ndipo mumuona pompano zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndikufuna nditamvetsetsa kuti ulendo wanu pandale chiyambire ndisizinambe zathekapo mwina Amalawi akhulupireni motani nanga ndipindula njimene mapeza sitiona mukupangaso indozi munthu wina zikomo. Ine ndi Patrick Njawala. Mr. Jwambo, although you're trying to downplay the fact that your running mate is not here, but it should point to a big anomaly, considering that you are a lawyer and lawyers are supposedly thorough, and one presenting themselves to be a candidate for the highest office in the land, one would think that a lot of thorough preparation. Why was, for example, these documents that you are talking about not signed a week, a month, or earlier than today? Which now begs to say, and now as a follow-up to the question my friend here has asked, you have been known to be a patriot Malawian, and a member of the Patriots, and which also, together with United for Malawi, an organization, you have been bringing in a lot of medical supplies in terms of 40 food containers to this country. Could it be time, for example, that perhaps you hang your political boots and focus in an area that you seem to be doing so well for the benefit of Malawi, namely ensuring that you are helping Malawians through the Patriots and United for Malawi? Thank you. Okay, all right. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amenewa. Choyamba ndinene kuti munthune mukamandiona ndizoonadi kuti I'm an experienced lawyer. Ndipo ndakhala ndi panga practice law Malawi muno zaka zambiri. Nkhani imene yakambidwa panopo ya nzathu amene akhala running mate wanga, of course ena akhoza kunena kuti sizinambe zachitikapo, but tidziwe kuti zinthu zimatha kuchitika malinga ndi zifukwa zimene zilipo. Chachikulu nchakuti tikhale ndi maminzi wokonza zimene zicha. Tinali ndi nthawi yoti akanatha kupanga zimenezo koma monga tanena kuti muzi anthu ena amati akachoka Malawi muno kapanga business abana kuchoka akoza kukhala 1 month 2 months 3 months asanabwere. So nzathuyu apezeka kuti inali situation imeneyo koma he was supposed kuti abwere kuno ku Malawi dzulo. Ndiye pamenepo ngakhale kuti ndiwe lawyer wotsogola pamenepo ine
kuti chimene ndikanata kuchita ayi ndithu panali povuta tivomereze kuti izakhala chomwecho, koma ndikuwatsimikizira Amalawi masapota zanga onse ndino onse mwabwera pano kuti pasa sapoti pano kuti izi zikonzedwa. Akangotera lerolo ndikukutsimikizirani muziona kuti mnyamata ameneyo ndi mnyamata akuphunzira ndithu, ali ma degree yake in public administration ali nayo, komanso is studying for political science pakali pano, ndipo ndi mnyamatanso amene amapanganso za ma business. So mnyamata ameneyo mumuona, ndipo ndi mnyamata wokonda dziko lake. Ndipo inenso munthu wakena monga ena mwatchula nkhani, sinimafuna ndikambe nkhani imeneyi ya makontena, chifukwa nkhani imeneyi ndi nkhani ya katundu amene tikubweretsa, mwati katundu akubwera Malawi kuno mwafunsafunso kuti ino achiwambo bwanji simukupanga focus zimenezi kukhala ngati zikuyenda bwino, mubweretsa katundu wankhani wa zipatala mabiliyoni chakhala tikuona zikuchitika, bwanji musiye za ndalezi mupite ukuku. Funso labwino kwambiri. Nkhani imeneyi ine nalibe maganizo oti ndikambepo pano, chifukwa si nkhani ya ndale yayi, ndi nkhani imene ikuchitika m'Malawi muno. Anzathu akunja amene akutitumizira katundu wa zipatala kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitipa, ndizoonadi. Chipatala chilichonse cha boma chikulandira katundu ameneyo wochulukira 2 billion kwacha chipatala chilichonse. Ndipo katundu ameneyo sikuti kuchokera kwa ife ena amati ayi mukukhala ngati ndiniwo mukupereka katundu ameneyo. Ayi, katundu ameneyo Amalawi anzanga ndikufotokozereni pano ndi anzathu akudziko la ku America, ndi ma Americans amene akupereka katunduyu ku Malawi kuno. Ndiye ineyo singatengepo nyota pamenepo kuti iwe kamuzu wabweretsa katundu amene ndi anzathu amene akudziko la ku America amene atilonjeza kuti atipasa makontena 100 anzipatala, ndi kuti chipatala chilichonse cha boma zamba kale katundu kubwera pakali pano tukembeza wa Mangochi, wa Mulanje, wa Tcholo, wa Salima, Kasungu, Nchewu, Rumpi, Karonga, Mzimba South, komanso ndi boma la Nkhatabe. Ndi katundu wambiri zedi, koma ineyo mukamandi yang'ana mukamandi wona pa zinthu zonsezi pali chinthu china chimene ndifuna kuti Amalawi ndawunikire. Ine kuthekera kwanga ndikuyang'ana ndikupeza luso anyamata odziwa zinthu, anyamata anzeru amene akupezeka kunja kwa Malawi ndi mdziko lino la Malawi, kusonkhanitsa pamodzi kuti ikhale timu ya mphamvu. Ndiye kuthekera kwanga kumene kuja, chifukwa Malawi muno tili ndi anyamata amene ndasungwana ali ndi ukadaulo wawo, ali kumaiko akunja, ma top experts. Koma vuto amene talikona Malawi muno ndakuti anthu onsewa akhalasa kugwiritsidwa ntchito. Koma ineyo ndatha kusonkhanitsa timu imeneyi ya ku Malawi kuno. These are highly talented people. Komanso timu ili ku America amene nda Malawi anzathu, highly talented people amene ndabweretsa pamodzi kupereka yankho kuzipatala. Ndipo ndifuna kusimizire na Malawi kuti luntha limeneli kapena kuthekera kumeneku kupitirira kuti kwagwirenso madera ena ndi ena amene tikuvutika Malawi muno, monga nkhani za maphunziro ena ndi zina zotere madera. Ineyo kuthekera kwanga kumeneku ndifuna ndikulonjezeni kudzakhala kupitirira. Koma panopo ndisimikize katundu amene usakuchokera kwa ine kapena kuti ndineyo ndambweretsa katundu uyo. Ayi, katundu ameneyo wachokera kwa America. Ma Americans atikomera mtima kutipasa katundu amene akuthandiza kwambiri Malawi muno, amene akupereka mayankho mzipatala. Koma ineyo mkamandi yang'ane kuti munthu uyu ali nkuthekera kusonkhanitsa Amalawi pamodzi kuti akapange chinthu chachikulu. Ineyo mbali imeneyo ndimene mkhoza kundipasako nyota mbali yokhayo aying'onoyo. Koma ndikuyamika kwambiri dziko la ku America, mabungwe aku America, ma project kuiwo amenewo ndi anthu osiyanasiyana amene akupereka katundu ameneyo. Iwowo akupereka ku dziko la Malawi, ndipo ndi Malawi anzathu amene akwera pamodzi kubweretsa katundu amene ku Malawi. Si ine koma ndi Malawi anzanu amene akupanga zimenezi. Ineyo mbali yanga yangokhala kuti kungosonkhanitsa Malawiwo amene ali kunja
ndi amene enanso ali konkuno. Ndikhoza foto zasomba chinthu china. Ena mwa inu mmadziwa Desert Secondary School. Ine napita Desert Secondary School. Ndipo nthawi ina timapanga fundraise kuti tigule mipando ndi matebulo oti anthu azidyera mu dining chifukwa mnalibe ponta mpando. Ine mene ndingachoka mnali mipando mene muja ndi matebulo ake. Ndiye ulendo uno tapita napeza kuti ma students angoyima sakupeza pokhala akamalandira chakudya mangoyimirira. Ndiye ifeyo onse amene tinapita ku Desert nakhala pamodzi ndi kusonkhanitsa pamodzi Amalawi ndipo tinkapanga kupereka limodzi. Ndipo pamene paja naona mzanga mmodzi wa ku Amerikako. Ndipo pamene tinaona kuti mnyamatayu ali ndi nzeru ndipo namfikira nkhani yoti tiyambe kuthandiza ku Malawi kuti izibadwa. Namuona ameneyo ndati ameneyu akhala ngati limaganizo abwino ndipo namuyitanitsa kukhala naye pamodzi Edward Mbewe ndipo namba kukambirana ndipo namba kusonkhanitsa Malawi kunoko kwathu kuno kusonkhanitsa Malawi ku Amerika ndipo panopo ndi chikhamu cha chikulu zedi chimene tigwira ntchito pamodzi. Komanso kumbaliku ulinso wa embassy nawonso ali komweko kuthandizira kunonso MRA kuthandizira ma duty waivers kutanthauza kuti ntchito imeneyi yabweretsa Malawi ambiri pamodzi. Ndipo ineyo nkhani imeneyi sikuti ndisiya politics yayi. Politics sindisiya yayi. Koma ndifuna kuti politics imene ndikupangayi ikakhale politics yothandiza Amalawi osakhala politics yothanayi imene icha pa Chingereza amati politics. Ndipo opangawo amati ma politicasters awa ndi mashasha iwo zawo bora zayendera ndi momwemo basi. Choncho ineyo ndifuna ndikuwuzeni kuti tabweretsa nzeru zatsopano zoyendesera nkhani za boma la Malawi ndipo takonzeka kuti boma limeneli tilikonza mukativotera pa 16 September pano muona kuti tizapanga zinthu zoopsa kwambiri ku Malawi kuno ndipo nonsenu muli pano mudzakhala mboni yanga. BICC komwe amenewa Kamuzu Chiwambo ndithu anabwera kuno kuti azapereke zikalata zawo. Ndi zanga taonga sabola amene ndikufuna ndithu ndimufunse bwinobwino kuti kodi mkatimu zayenda motani commission ya zikalatazi komanso ngati mwina sinalandire chavuta ndi chani. Taonga tatifotokozera bwinobwino kuti mkatimu chachitika ndi chani. Chiwambo apereka kalata zawo. Anapereka inde anapereka monga mmene mwadongosolo lake waliyese akumati akabwetsa zipepala zake akumapereka kenako akumakaziunika ngati ma preliminary kuti aone kuti zayenda motani. Kenako pakapita masiku azakaziunikaso bwino lomwe in details ngati abungwe limene la Malawi Electoral Commission. Lero atabwera Kamuzu Chiwambo anatenga zikalata zawo kuzipereka ku bungwe limene kuti angoziunika kaye mwakanthawi kochepa. Ndi ataunika aona kuti ayi pali zoperewera zingapo pali nkhani yokhudzana ndi running mate awo amene akuti ndi Chris Bulakwacha. Akuoneka kuti muzikalata zawo sana sayinire ngati running mate zimakalata zofunika usayinira kuti ineyo ndiye running mate komanso pali zina zokhudzana ndi running mate makamaka ma idea awo kuti ayikepo sopompo. Ndi zimene kwambiri zalepheretsa Kamuzu Chiwambo kuti apereke ndithu zikalata zawo lero. Ena kumafusa kuti zimene mayembekezera Kamuzu Chiwambo ndi nkhalakale pandale pomafika lerolo za zaka zingapo zapitapo komanso kupatula ngoti ndi nkhalakale pandale ndi munthu amene amadziwa kwambiri za malamulo m'dziko muno. Nkhani imene abwezera kuno ndi nkhani yokhudzana ndi malamulo achisankho amati chani. Ndi malamulo achisankho amanena kuti ayi ukakhala ndi running mate ayenera kukwaniritsa izi iwe mwini wake uyenera kukwaniritsa izi. Ndiye ndizokhumudwitsako pang'ono kunena kuti
kwa katswiri amene anthu amamulemekeza kwambiri kumalawi kuno nkhani ya malamulo ndi pazipezekanso vuto la malamulo ngati limeneli, koma iwo anayesera ndithu paina amacheza nato Nkhani anayesera ndithu kuzipanga bagi kunena kuti yayi inetu mzangayo ndi wa business amapita ndithu kunja panopo ali ku South Africa amayenera kukwera ndege dzulo koma analephera ndi akuti abwera lero data anafunsaponso anyamata ena amafunsa atola Nkhani kunena kuti nanga bwanji osasayiniratu kaya ndi last week kaya ndi liti ndi akuti yayi pali ma business ena munthu amatha kutenga mwezi umene ulapatha kutenga 2 months ali kunja ndi anena kuti Nkhani ya Bulakwacha amene ali ya running mate awo ndi ili ngatinso imeneyo ya businessman amene wapita kunja kwa nthawi yayitali koma amayenera kubwera ndithu dzulo ndi dzulo walephera. Mwina sofusenera kumafunsa kuti mwina ngati ali serious Bulakwacha ameneyo podziwa kuti running mate ndi chinthu cha mtengo wapatali olowe blessings munthu atakuza kuti wiki amawo kapereka zikada ngati running mate umakonzekera chinthu chokuti uzimva mu mtima mwako kuti ichitu ndi china chake ichi ndi ndikuyenera ndithu ukafika pamene cha nthawi yabwino ngatinso pali masuti ndikuti ndikachapitse ndikapange nyanja komano zikuoneka kuti apapa zimenezi mbali ya lero kukaka muzichwambo zativuta ndi munthu oti anthu ambiri amamulemekeza makamaka kumphali ya malamulo koma lerolo zikuoneka kuti sizinayende ndi kutengera kubungwe la Malawi Electoral Commission anena kuti apatsa nthawi mpaka na 4 koloko pa 30 July kuti akhonze zimene zolakwika zimenezi ndicho linga choti adzaperekenso zikata zikoma sikudzakhalanso mwambo ngati umenewu ndoti adzakangopereka mwachinunu basi mwakachetechete kukapereka makamaka zikata zawo ku Malawi Electoral Commission. Chabwino taonga mwinanso ngofotokozera amene akutitsatira pa wireless yathu kuti achipani chimene cha Petro abwera motani iwo achiwambonso nawonso mwina body language yawo muoneka motani mkatimo. Tikatengera kabweredwe ka anthu amenewo otsatira chipani chimene cha Petro sikuti abwera ochuluka kwenikweni ndiokuti titha kuwawerenga olo kutsogolo kwangako ndikulupira kuti mzanga Henry Chuluwa atembenuze kamera kuti mwina tingoaona kuti alipo angati koma sikuti ndi ochuluka kwambiri ndi around tichawatchula mwina kwayika mwina around ngati around figure yaikulu nthawi ya 50 sikuti ndi chipani chachikulu kwambiri ku Malawi kuno koma ndi chipani chapa kanthawi komano mwina manambala sichimakhala nawo ambiri kwenikweni koma ndi chipani ndithu chimene ndithu ndi chimodzi mwa zipani 25 zimene zilipo ku Malawi kuno chakhalapo ndithu kwa kanthawi chimayima nawo pa zisankho zambiri penaso chimangopita nawo mmigwirizano ndi amafunsanso nkati monera kuti kodi pano nthawi ino mukangodzipachikaso kwina mwina ngati mmene mmachitira mbuyomo kuti mwina mukadzipachika chipani china ndi amati yayi nkhani za migwirizano tikukambirana ndi zipani zambiri kuonetsetsa kuti tiyende motani ndi zimene zosana zipange rule out. Titengera za body language ya chiwambo lero sikuti anali ndi ndidi kwenikweni pata wakhala zifukwa mwina ziwiri kana zitatu mwina chifukwa choti amadziwiratu kuti ukuko anabwera kuti akoneka kuti anabwera kuti azabwezedwe fake mene akufotokozera kuti mmawa wa lero anayesa kuwayimbira foni akumeki kwafotokozera kuti ife takumana ndi vuto ili running mate wanga sanabwere ndi auza kuti ayibwera ndi beno ndi tikhulupirira kuti even ngakhale mene amayenda kupita kutsogolo ndi general secretary awo Boniface Nyenyezi amaonekeratu kuti confidence yo panalibepo bendithu amadziwa kuti iwo adzabwezedwa lero. Chabwino mwina taonga nitayeserera kuti ndipeze amodzi achipani chimenechi kuti so mwina m'bale wangu yankhule nawo tizimvere limodzi kuti kodi chipani chimenechi akonzekera motani zisankhozi. Mwina atatero tazungulira blessings mpinganjira pamene ndithu kwina akuso tikudikirira akamuzu chiwambo kuti afike malo ano atuluke mkatimu chipata chake ndi chimenechi paima ndithu achitetezo ochuluka tifotokoze pano kuti zimene zikuchitika kuno sikuti zachibwana ya nkhani imene ndi yosankha mtsogoleri wa dziko munthu amene atikasankha adzakhale ndithu akuyendetsa ma affairs a dziko lino kumalamula ndithu kuti kuyambira lero maunduna ndathetsa kumalamula ndithu kuyambira lero nduna ndi wakuti kuyambira lero mkulu wa polisi ndi wakuti ndiye munthu amene tikufuna tizatsankhe makamaka pa 16 September ndi apa ndi mmodzi mwa otsatira chipani chimenechi cha Petra mwina mayi yandikirani kwerani penepo afotokozere na Malawi dzina lichi. Ine ndine Agnes Mkutumula director of women wa chipani cha Petra. Munabwera lero kuno kudzapereka zikalata zanu koma kuoneka kuti azikana mwina utenga umene muli nawo ndotani. Ayi zikalata sana zikane
koma apa pamafunika ndondomeko imeneyo ayitsatira kale anali konkuno ndiye chifukwa chonena kuti vice president sanafike ali kutali kunonso anapemphanso kuti bwanji tisinthe tsiku ndi anakana kuti ayi inu mulikale palaini ndiye tingokoza zinazo ndiye akubwera kuti adzasayinire ali njira kulakwa akunena kuti munabwera kuno ndi cholinga choti mudzabwezedwe. Iya ife sitidabwezedwa ayi talandiridwa sitidabwezedwa ayi koma amene mmabwera kuno mmadziwa kuti muli ndi zoperewera. iyayi apo pamene timabwera kuno timadziwa kuti ndege ndimene yachedwa timadziwa kuti china chilichonse chitani by 2 o'clock chitheka koma ndege ndimene inachedwa. Pakuoneka bwanji pa ground kumbali ya chipani cha Petra? Pa ground timpotelera zedi mbali zonse yoka kumzuzu Lilongwe Blantyre dziko lonse la Malawi Petra wagwedeza kuti akamuzu Chiwambo alowe mboma basi atenge chinthuchi monyadiranso. Chipani cha Petra chakhalapo kwa zaka zambiri pomafika lero amalawi ambiri ena mwina nkumafunsa kuti kodi nsanamira zake za chipani chimenechi ndi ziti? Izizi sanamira zake za chipani cha Petra ndi umunthu chitukuko chikondi monga amene chimafunikira mtsogoleri wa dziko adziyang'ana aliyese osati apaphata ayi koma aliyese mwana aliyese wa dziko akhale wake ndi masomphenya akamuzu Chiwambo. Pamene tikupita ku chisankho cha pa 16 September amapresident anthu amene atenga nawo zikalata alipo 22 kuphatikizapo akamuzu Chiwambo, chifukwa chani munthu akavotera chipani cha Petra? Akavotera chipani cha Petra chifukwa chofuna kuti dziko la Malawi lisinthe. Panopo chikulakwika ndi chani chimene mufuna mutasintha? Panopo chimene chikulakwika ndi zambiri zolakwika munthu akudziwanso yekha kuti apa pakulakwika apa koma zolakwika ndi zambiri. Ndiye chimene chikulakwika chimene mukuti ifeyo mukangotenga voti yanu kuti patsa ifeyo ngati a Petra tizasintha amalawi muzapatsa amalawi ndiye kuti anyamata onse adzakhala pa ntchito azimayi ena adamaliza kale pa fomu 4 koma kuti agwire ntchito kulephera ntchito zamapatsana pa chibale. Ndaonaponso a president alipo mpano a president akamuzu Chiwambo. Chiwambo choyamba munabwera kusapereka zikalata zanu kuno wina zayenda motani akukanani? Iya musanene kuti atikana iyayi ndi fotokoze zimene zachitika pano. Chimene chachitika nchakuti nkhani ndi imodzi zonse zija zatchulira paja nkhani yake ndi chani? Ndi imodzi. Akutchula kuti makalata amene amalawi akupempha kuti mukamayankhula mudzaya. Zikoma kwambiri. Amalawi panopo nkhani ili pano ndi imodzi, si nkhani zambiri iyayi, ndi nkhani yake ndi imodzi yokhuza running mate wathu anazapita South Africa. Anapita liti? Anapita about a month ago kapanga business yake, so he was supposed kuti abwerere dzulo ndi anapezeka kuti wapezana ndi mavuto a ndege kuti abwere ku Malawi kunoko. Ndi dzulo lomwero tinapanga communicate kwa ameki kuti ameki tili ndi vuto limeneli bwanji munthu pase nthawi ina chikwarani mwene wathuyo afika masanano. Ndi ameki anatiuza kuti sizingatheke yayi, inuyo mungobwera muzapereke mapepala anu nzanuyo akabwera azangomalizisa. Mawaso muno a secretary general athu anabwera kuzakumana ndi ameki ndipo ameki analisimikizira kuti izizi vuto palibe mubwere muzapange present. Ndipo kenako running mate wanu akafika amene dzina lake ndi Chris Bulakwacha azangosayinisa mapepala amenewo. So ifeyo pobwera kuno tinali ndi mtima ndi simikizo chonse kuti zathu zatani ziyenda bwino, chifukwa ndiye kuti mapepala athu onse 99% ali bwinobwino. Pamene patsala mpakuti running mate amene azifika masanano atikonzere zimenezo asayine mapepala amenewo nkhani yatha. Choncho choyamba ndikupepeseni Amalawi, ndikupepeseni kwambiri Amalawi anzanga kuti Zakhala choncho koma musakhumudwe iyayi. Ine mtsogoleri wanu ndili pano, mmandidziwa mwandiona ntchito zimene ndikupanga Malawi kuno ndipo ndipitiriza
kusamala dziko la amini kuyang'ana kuthandiza dziko la Malawi kuti dziko la Malawi lipite isogolo. Ndine mtsogoleri mmodzi amene ndimadana ndi ziphuphu, mtsogoleri mmodzi amene ndimathana ndi politics kapena ndale zongothana anthu. Dziko osapita chisogolo yayi momuja umangobwerera mbuyo. Tikulankhula pano chuma cha dziko la Malawi chafika size oti sitinambe chafikapo size imene yayi, ndiponso tikaona mabizinesi Malawi muno akungogwa, komanso achinyamata akusowa zintchito Malawi muno. Ndipo ineyo ngati mtsogoleri wa Petra ndifuna ndikutsimikizireni kuti dzina langa muliona pa ballot paper, ndipo ndimenya nkhondo kuti pa 16 September pano mukandivotera. Ndipo mukazavotera Kamuzu Chiwambo ndi Chris Bulakwacha mudzaona kuti dziko la Malawi lizaona zinthu zoti ndikalero omwe sizinachitike ya chifukwa dziko la Malawi takati kubwerera mbuyo kubwerera mbuyo. Maiko anzathu akupita chisogolo koma dziko la Malawi likubwerera mbuyo. Choncho ife utsogolo umene ndikubweresa pano umene ndikulonjeza Malawi mukandipasa mpata kundivotera pa 16 September pano ndi nzanga Chris mudzaona kuti zabweresa utsogoleri. Ungomenya gear number 1 boma la Malawi lamba kutsogolo, gear number 2 ikuthamaka kwambiri, ikamafika gear number 6 ndikuti yanyamuka pamenepo. Choncho Malawi ndikusimikizireni zimene ndikukambazi, ndikulankhula ndi mtima wanga wonse. Dzikoli ndimalikonda, dzikoli limandililitsa ndikamakhala chifukwa monga ine mtsogoleri wa Petra nabwadwa nthawi ya Dr. Kamuzu Banda. Nthawi imeneyi ya Malawi yanzanga tinaona zinthu. Ine napita sukulu ya secondary school kudetsa, kumeneko sukulu yake inali yochepesa kwa ndalama. Kenako napita Chancellor College University of Malawi. Maphunziro athu a university sitimalipira chilichonse yayi, anali aulere. Ndipo izizi koma lelolo maphunziro a university ana akulipira ndalama zambiri. Ife ankatipasa allowance ya pamwezi, ankatipasa book allowance, ndipo kukhala hostel inali osalipira chilichonse, zakudya mbambande. Sono ineyo mtsogoleri wa Petra ndikuona kuti inenso ndili ndi mlandu waukulu kuti dziko la Malawi ndikachite chinthu china chake kuti achinyamatawo amene lelolo ali pa ukapolo akusowa kuolowera nawonso mawa asimbira okoma. Achiwambo nkhani imene akubwezerani pano imene mapepa anu mwina sanalandire ndi nkhani yokhudzana ndi malamulo. Inu Malawi muno aliyense amakulemekezani kuti ndinu munthu wodziwa malamulo. Simuona kuti zimene zinzokhumudwitsa? Ayi. Akati lamulo akutanthauza kuti pakhale running mate itu. Asayinire statutory body. Malamulo ake amene woto. Sa complicated yayi. That's why ndanena kuti mwalepera kulemekezana. Ayi. Kodi munthu ngasayine pepa la iwe kulibe? Pepa la ingasayine weka iwe uli ku blanda ya pepa. Koma madziwa pepa lili kunoko. Madziwa lingasayinidwe. Madziwa kuti malamulo akunena chonchi. Ndi zimene ndanena kuti tinali ndi nthawi yonse dzulo akanangobwera 10 minutes nkhanija tikanathana nayo. Koma poti nkhani imeneyi si nkhani yayikulu yayi, akangotera lelolo tikonza mawa tikapereka mapepa labwinobwino. So Amalawi ndiwenso nzanga ndikusimikizireni kuti nkhani mapepa lathu onse 99% ali bwinobwino, ngochokera maboma onse ali bwinobwino. Nkhani yapa ndi imodzi yoti running mate akangofika asayinire mapepa lathu. Nkhani katatu kumapeto kwenikweni pa ground pakuoneka bwanji kumbali ya Petra? Ife ground yathu ili bwino kwambiri, ndipo game yathu imene tiserere ulendo uno ikhala yodabwisa kwambiri chifukwa ife tikupezeka strategy yathu muiona ndi strategy yoti pakali pano ikuyenda kumwera, pakati pano kumpoto ndi kummawa. Strategy yampa ndipo panopo sitiulula AI chifukwa tifuna kuti imeneyi ili nkati pakali pano tikulankhula pano. Manifesto ilipo, manifesto yathu ndi mbambande, ndiponso palibenso manifesto yofanana ngati ya Petra. Ndipo manifesto imeneyi inadusa ku National Planning Commission, ndipo anayichonga ndi chongo bwinobwino, ndi manifesto ya mphamvu. Ndipo ndikuwuzeni zinthu zina kuti nthawi zina mwina sititakulankhula AI zambiri zimene maboma ngapo akhala akupanga Malawi muno akhala kutenganso nzeru zawo manifesto mwathu. Ndikoza kupasani chitsanzo chimodzi. Perekani. Innovation Fund nalankhula kunsanje kuti achinyamata Malawi ajamutayangana kuti achinyamata tizayambisa Innovation Fund ku Malawi kuno. Tinayankhula 2023 parale lelolo tikuona kuti
anzathu ali mkatimu akulanganso innovation fund. Tinapanga kuti tiyambise pazikhala compulsory registration ya ana akabadwa zinachitika mmene momo. Komanso pali mfundo zosiyana-siyana zimene ifeyo apetra tili nazo. Ndipo ndifuna ndikuzimizira na Malawi kuti ine Kamuzu Chiwambo sinzagona pansi, sinzapuma mpaka na maganizo athu amene tinawo abwino othandiza dziko la Malawi akakwaniritsidwe. Koma mungananena kuti pepani zimene zachitikazi, koma nkhani ili pano ndi imodzi yokha, si nkhani yayitali yayi. Sikuti tikitipitanso kuboma lina tikakonze yayi. Ndikulunga konkuno kangotera lerolo mapepala onse ali bwinobwino. Choncho a Malawi ndifuna ndikuwuzeni kuti ife apetra, ine Kamuzu Chiwambo ndi mzanga Chris, tikonza dziko limeneli amene ali ndi mayankho pakali pano mwina simungadziwe yayi. Zili ngati mene Davide ankamenyana ndi ntchito ndi nkhondo ndi Goliati. Anthu akamamona Davide amangoti akakaso ndikatani kameneko, osadziwa kuti Davide ino ndi Davide, kuti Davide wabwera ndi zida zoopsa kwambiri zosaoneka. ino ndi Davide. Choncho ndifuna ndikuzimizira Malawi kuti ulendo uno tiona ziphona zikugwa Malawi muno, ulendo wake ndi umenewu. Ndipo muzigwesa inuyo mawu amenewa mwakumbukire, ziphona zigwa ulendo unowo Malawi muno, ndipo muona zimene zitake Malawi pa 16 September pano. Kamuzu Chiwambo mtsogoleri wa chipani cha Petra tikufuneni zabwino zonse. Ndipo tikukhulupirira kuti pamene mutizatenge zikalata zanu akabwera Bulakwacha mudzatira naso ife times kuti zaonerere penepo kuti mwaperekadi. Fachotero a Malawi mmene mwaonera a Malawi nawonso adzionera okha, inunso mwapepesa. Zikomo kwambiri. Mtsogoleri zinthu zikalakwika azipepesa, azikhala asakhale asamazembezembe yayi. Ndiye mtsogoleri umenewo. Mtsogoleri akalakwitsa pena pake apepese kwa Malawi, pepani a Malawi apa sizinaende bwino mundikhululukire, koma ndikulonjeza kuti pamenepo ndikonza. Ndiye mtsogoleri umenewo. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi mtsogoleri wa chipani cha Petra Kamuzu Chiwambo kuyankhula ndi Times adapereka zikalata zawo makamaka mkati mu kubungwe la Malawi Electoral Commission. Tifotokoze pano kuti zikalatazo anapereka ndithu, koma zikuoneka kuti mbali imodzi sanazilandira ameki, kunena kuti panali zinakenso pereka. Tikuona apa Boniface Nyenyezi amene ali mlembo wamkulu wa chipani chimenechi zavuta mkatiko. Sizinavute. We have done everything possible. Dzulo kuna tinabwera tinayimbira foni asangwani, tinafotokozera mavuto amene takumana nawo. Lero mama wa I came here physically, ndipo ninakumana nawo ameki, ndipo anatiuza kuti schedule yanu ndi lero mwene akubwera kuzapereka mapepala. Zinazo tizazonena konkuno. Ndiye timaona ngati mapepala osatsala kuno ndiye ife tingobwera ndi mwina ya running mate yonkuzangoisiya pamboyo. Koma zimene taona zija tayamba kudabwa kuti koma abe poti mapepala athu onse akonza. Ndinokhumudwa ndi zimene zayendera kapena zimene mayembekezera. Of course si zimene timayembekezera, koma sitingakhumudwe chifukwa running mate sikuti wasowa. Koma ndege yake inachedwa ku South Africa, anakumana nzovuta zina, pano pali njira akubwera lero afika, mawa ndiye kuti timaliza kumaliza. Abwera ya nthawi zanji running mate? Akufika chama past 3 lero. Pano pamwina afika kaleso. Ndiye mukutsimikizira Malawi kuti zikalata mubwerese zonse zabwinobwino pofika liti? Mapepala athu onse akhoza kupatula ya running mate yokhayo. Running mate yakafika ndiye utamaliza. China chilichonse chakhonza ndiye palibe chodandaulitsa. Kuchipaniku kulibeko wina amene anakanena kuti wanyonga nakasuya akuoneka ngati watalikira, palibepo wina amene munakamuyika ngati running mate, unless iye anakanena kuti sindikwanisa. Koma ngati wavomera kuti ndikubwera ndiye chomuchosera ndi chani, ndiye kuti sitikupanga ndale za chilungamo. So we think it's right to wait for him. Ngati tikuona kuti akutinamiza tiona, koma panopa let's wait. Yes. Nsanamira za chipani cha Petra ndi chipani chakalekale. Amalawi ena mwina samatha kumvetsa bwino chimayimira pani nsanamira zake, mfundo zake za sukulu ziwiri ndi ziti. Mfundo yayikulu number 1 ndi umunthu. Timakhulupirira kuti munthu ayenera kutukuka mu china chilichonse. Komanso timakhulupirira kuti tikhale ndi innovation. Ana athu tiaphunzitse ntchito za manja. Timakhulupirira kuti anthu apite ku sukulu, timakhulupirira kuti anthu apasidwe agriculture yabwino, akhale ndi chokudya chabwino, kuti Amalawi samakhale ndi njala. Ndi zina zambiri zimene zinakakhonza kale mayeso ku National Planning Commission. Pa chisankho cha September 16 pakhale anthu opikisana 22 kuphatikiza ndi anu Kamuzu Chiwambo, ndikuti enawo ndi 21. Mulimba chosalimbira ndi chani? Ife ndiokonzeka kuti tikayimenawo pa chisankho, komanso tikuyankhula pano tinayenda kale zikolonse la Malawi. Changosala kuti anthu athu tiawuze bwinobwino zimene tifati apangire full stop. Palibenso chimene ingatilepherese kupanga
kwenda kupita ku chisankho. Chabwino amene ndi Boniface Nyenyezi amene ali mlembi wamkulu wa chipani chimene cha Petra kuti fotokozera akuti tuiyo asikuti akhumudwa kwambiri yayi ndi zimene zachitika mkatimu, akutsimikizanso kunena kuti kukamafika cha kumasana kuno wachiwiri kwa mtsogoleri wawo amene watu ndi Bula Kwacha akhale ndithu ndege yawo ikufika kuchokera ku South Africa ndipo asayinire zikalata zonse zofunikira kuti zonse ziyende bwino mene akuganizira. Atsimikizanso kunena kuti akuti chipani chawo sichikutekeseka yayi, akuti iwo wangokhozeka kupita nawo ku chisankho cha president cha pa September 16 ndi kukapambana. Pano chimene chikuchitika tsopano chakuti chikudikiriranso ena kuti afike malo ano pajatu kuno ndi ku Times. Cholinga yake chofuna kupatsani chilichonse chimene chikuchitika malo ano kuti Amalawi musaphonye chilichonse kuti amene wapereka zikalata ndani nanga amene wabwezedwa ndani, zonsezo muzimve bwino lomwe pano pa Times. Ndi chimene chichitike pano chokuti titengeka break pang'ono tibwerenso akabwera candidate winner.